Nyob zoo na, peb hnub no ces peb ua lom zem, hnub no peb cog zaub nyuj coj tsheb nres ntawm no na, es peb cog tas ob tug peb mus haus ib pav dles no na. Nyob zoo os cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg, cov viv ncaus, hnub no ces kuv coj ob peb tug phooj ywg tuaj peb haus ib pav dles no na. Peb haus pav dles, tus no ces yog Xub Kheej no na, ob tug, ib khub niam txiv ob tug tuaj ces, ob tug tuaj ces peb zoo zoo siab ces peb coj ob tug hab cov phooj ywg suav dlawg haus ib pav dles no na. Mej suav dlawg caum peb saib saib peb haus dles ua li cas na. Peb tus no ces yog niam Xub Kheej na. Mej suav dlawg caum caum peb os, peb tseem ua dlog dlis tej los mej, peb haus ua dlog dlis no los mej suav dlawg txhob xaav li caag rua peb haus dles na cov phooj ywg. Peb haus ua li no xwb. Kwv Xub Kheej es meb tuaj ntawm no yog meb tuaj tshaav tas ob tug kwv los yog meb tuaj txav zaub nyuj zaub npua ne? Los tuaj tshaav peb os. Nyob zoo na cov phooj cov ywg cov nam txiv na, ces hnub no li cas, hnub kuv coj poj niam hab kuv ces ib ob leeg tuaj tas, xws li kws mej twb tij thaum mej pum ces ntshe mej xav tas ib moos ua YouTube ces ib kuj tsi tas muaj qaib tsi muaj npua tsi muaj vaj tsi muaj tsev no na, tab sis mas ib ces kuj yeej muaj qaib muaj npua muaj vaj muaj tsev, ib yeej tsi ua plees ua yig xws li kws mej hais na cov phooj ywg na. Khwv kawg nkaus na. Ib kuj tuaj, ib kuj yug nyuj yug twm los sis yog ib kuj yug ib tug thiab na. Ob tug ces khwv khwv tshaaj plawg li. Ib cov zaub twm ces ib muaj txav txav kub taag ces hnub no ib tuaj thov tus tas laug Kub Yaj no ib nraag zaub nyuj no na cov phooj ywg na. Ces yog txug ntawm no ces laug hab nam tij ob tug mej hu ib ua Cua, Cua Yaj, tij laug hab nam tij Cua Yaj ob tug kuj yug peb lug haus ib pav dej ntawm no ces peb tseem tab tom haus cawv ntawm no xwb na, dej ntawm no xwb na cov phooj ywg na. Mej txhua leej txhua tus cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, li ntawd xwb os nam tij. Ua tsaug rau mej suav dlawg caum caum peb cov phooj ywg suav dlawg caum caum peb cov niam txiv moog haus dles na. Mej haus ib zag rua kuv saib saib, peb suav dlawg saib saib. Haus ib zag rua peb cov tas kwv tij phooj ywg cov niam cov txiv suav dlawg saib saib na. Tau tau nyob, tau tau zoo los yus khwv khwv yus na, khwv khwv tseem taam nuj taam no hov no peb noj tshais xwb. Khwv tim muaj tsev muaj txhu na, sawv daws khwv tim ua hais los tsis tau paub mas ntshe lawv tas peb nyiam tau tau zoo nyob, nyiam tau ib sim tau lug le yaum ib sim tau lug le yaum xwb. Peb cov no khwv tshaaj plawg, peb mas ib hmo mas twb tsis nrug cov puv ib nyuag xuas mis li. Ib hmo mas tsis tau nrug xuas li. Zoo siab heev. Ces ua tsaug rua mej suav qab dlawg na. Hmoob lub neej tias txuj kev khwv xwb. Tus phooj ywg tseem nyob deb puag pem ub los nws tau pab tes txuj kev phooj ywg tseem tuaj txug, pub ib nram zaub nyuj zoo siab na. Ces ua phooj ywg, mej tus tuaj tshaav suav na, nrog peb haus dles. Txhob ne, koj twb yuav moog los yog? Koj tau moog nrug peb nyab ntsis tuaj. Nrug peb nyab pleg tuaj na. Kuv ua tsaug rau mej suav dlawg na, mej suav dlawg xwb zus nrug kuv haus dlej no, tsis muaj dlaab tsi los suav dlawg laam noj na, laam haus na. Thaum ne, hais ib lug lug rau kuv thaum ne. Tsis paub hais dlaab tsi, kuv ces nag hnub ua lag teb tsis paub hais dlaab tsi, hais noj qab nyob zoo, foom sawv daws tsis txhob ntsib kab mob covid xwb. Ua tsaug na, ua tsaug, ua tsaug rau mej suav dlawg na. Koj yog nas hluas los yog tais hluas? Kuv yog tais los. Tais los. Yog mas luag koj ces. Mas ua mov ces mam peb tes tso dlaa. Nyob zoo na, sib ntsib mov no, lwm yav peb mam peb yog phooj ywg zoo na. Nyob cov pem los tsev mas. Thov txim, thov txim ces kuv thaij thaij los txhob xaav caag na. Kuv thaij thaij los txhob xaav caag, zoo siab na. Tsis muaj dlaab tsi li os. Ua tsaug na, ua tsaug rua tus Xub Khaab na, tus naag ib Xub Khaab ntov nrov na. Ua tsaug na.